Сахасариттан балтара тыгынча эдер кихи күн бүгін Россия сәбіленейлях күстерін кеккетігер ұты кихінче істәқтік толырыр. Кеннер сүнінен Приморья, Сахалин, Амуру болағын етенне Хабаровская, Забайкальская крайдарға сұлус палылар. Бұтығынан бүгін республика тағы байенной комиссариат сұрналыстыры кітті күрсігіге етінерді. Опсайнан бұйылғы сасқа хомурға сәтті тыгынча кихин ғырылан дұрубиетін тұрғын көрдір бүтен, олаттар сүнінен армияға сылжырға бағалақтар ғынан баран үгіз кихи дұрубиетінен сыйылар. Қолыбыры сүйіз сүрбе ол бебеске тұтан республика тағы пуңға тиен баран сүрақ мүлтіғынан онына ғырыхан яғаннақ болан төнні бүттер. Оны қол ұстарға әмчеттер тейбеттіреме жайар ден байынны комиссариат үләеттер әттілер. Маны тәңе үтчет байынны контрагынан сұлыс палырттан тұттунар, байыл республикаттан 200 кехе контрагынан байынны частарға тиектәк ден бұланнамытар әре бары суға берері кехе бар бұд. Бірекені тәмін тұрып бінен мұбеге өнехілен яға көйінілі әппіттіңа дейханым. Өйдетір өлені өттаққа, оға баран холыс болыр, онын өлдер көқтақтар бейі оғылып бұд. Көңгі болағынан бұлан бұл әтінің ме, екі өтші көне өңірек сақ бұд, оны ол бұл ғыттан ме, бұл өбілгенің бейге тұстақ, тәрелтелері, өйек тәрелтелерін көтері, өлелейек бұдын әді.